A ke go tame malome ka kapa ke leboga madume a mabotse a borutho magagešo re hlole gabotse malome ka kapa ke therešo ke dumediša magoši ke dumediša baruti ba rena ba dikereke ka moka ga mmogo le baetapele ka go fapana ga bona ke a dumediša batheeletši ba motse community radio station ka dikgokaganyong tša leago ka mafarahlahleng re a le dumediša ke dumediša balli ba ba lego fa ke dumediša bašomi ba re šomago le bona balli ba gabo re na le kae Re gona Ntate Morena. re gona ke ba ga mang Ke ba ga Phura ka Phuko. ke ba ga Phora ka Phoko ba ga Phora nako še yona ke ya lena re a le amogela le fihlile ke pitšeng tše kgolo le tlolla dillo tša lena ra di theeletša then ra kgona go le botša gore re ka le thuša jwang go ya le ka mokgwa lena le tlabeng le re fa polelo ka gona go bohlokwa go bolela tše di le tlošitšeng ka gae di le tlišitše go fa go bohlokwa kudu gore le re feng ditaba ka moka gore re tsebeng gore le thuša kang ba gešo akere re a leboga le ka dumediša batheeletši ka morago malome ka kapa o tlo le amogela a lefa melao ya kgašo ka mokana ga yona Ke dumediša Ntate Moremi, ke dumediše le Ntate ka kapa, ke dumediše le ba bereki mmogo le lena. Ke dumediše le ba mamedi ba Motse FM. thobela abuti Nami ngiyanilotshisa Collins Banyoni ngiphekelele umamncane la njengoba bese epitseni sekholo. alright le nna ke le dumediša nna ke ngwana mme Phora ke dumediša batheeletši le Ntate Moremi le Ntate ka kapa thobela ee ya malome ka kapa o ka napa wa ba tšea wa ba fa ditaba ka moka ka botlalo ba gešo ka nnete re a letama ebile re amogela le madume a lena ebile re le amogela ka mo lanego la pitšeng tše kgolo go motse community radio ya lekgotlakgašo la selegae nna ke nna morwa motšha maubane ke nna ka kapa ke professor Moremi ke malefo ke laki ka mo ke bona ba netefatšago gore mafarahlahla a hlalefa batswadi ka mo sealemoyeng ka mo di lathekeng re kgopela re di beng silent sa bobedi re kgopela re se ke ra bitša maina a dikereke le dingaka le ba porofeta mo moyeng ka maina ebile se sengwe gape nke re lekeng gore ge re bolela re ahlapišeng polelo re apešeng ba gešo re seke ra bitša mahlapa mo moyeng re seke ra ntšha mantšo a e lego gore a lomela ge go ka diragala gore go fihle nako mo e leng gore re gapeletšega go neeletšana ka mantšo re seke ra tsenana ka ganong o emiše letsogo fela ke moka re tla go kgetha ke moka wa bolela se sengwe gape re tloga re kgopela kudu gore re arabeng dipotšišo tše re di botšišwago se sengwe gape ke gore re duleng godimo ga nnete ye e sa nyakegeng e ba bang ye e segišang ye e jišang dihlong re itšeng re boleleng batho ba mašilo kua gae ba tla re ge ba le theeleditše ba sega ka lena ba re ene re a ba tseba e fela nnete ya go di feta ka moka ga yona ko gore le tlabe le kry-a thušo gore batho ba tla reng ba bantši ba ka mofase ga mabu ba bangwe ba dutše godimo ga mehlako ye e hlokang ditharollo ka baka la go tšhaba batho ba ba sa ba tšweleng mogola jwale nako ye ke ya lena batswadi ba ka mma gore na ke tlo bapala setsopolwana se ke moka ge ke fetša go se bapala o tsene ditabeng o re fe go le se borala thobela maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši re a leboga mma gore le ka tša sebaka se ke moka la re fa ditaba Nna ke tlile mo ke tlo kgopela thušo. Lapa la ka le fetokole lapa la botigološi. Ba tsamaya godimo ga ntlo ka mo dintlong gore o rekile dilo a gona ntho e dulang. Masenke a thutuba le mosegare. Ka mo jarateng ke go fetogile ground ya batho ba bošego. O mongwe le mongwe wa itsenela ka lapeng la ka. Ene a go tlile selo ka mo lapeng ke a tsoga a ke tšhoge ka nako ke tšwa
ke tšhoga mola ke setse ke tšo boa. Dilo tše ka moka a ke fihla mola ne go le kaone. Ntate wa lapa o ile gwa ba le ngaka Tsuko, ngaka ye ne re kereka le yona. A thoma a tšea tsela ya go yo dula kwa ngakeng Tsuko yeo, ba tšhulla ditaola mosegare ka moka. Ka botšiša gore kganthi o dulelang mosegare o boa mo gae ka go tlo robala. Ha ra wa re checka bophelo. A wa ka humula ka gore vele ke ntate wa lapa. Go ile gwa ya a tla re botša a re ngaka Tsuko e tla mo gae e tlo bereka motso. Ka se gane ka gore o tshwanetse vele ke dumele. Ile ya tla ngaka ya re bereka ya bereka le bana ba. Ka morago ga mo gwa thoma gwa ba worse. Gore gwa ba worse le go fita. Ka mmotša ka re hleng kganti ngaka e tlile mara o thomile go ba worse ka lapeng. A re awa o durile a re o berekile o tlositse dilo ka moka. O ile a boa makgweng a boela go ngaka Tsuko. A o botša ngaka yela gore nna ke re lapa la ka a le skune. Ba ile ba mpitša kae. A ke fihla mola vele ka kry-a ba tšholotse ditaola tšeo. A ke kena ba re le wena lebelela e re ke re go fe tšona o di butswetse o di tšholle. Ka di tšholla. Le ge ke sa di tsebe thata mara ke a di bona gannyane. Ka mmotša ka re aowa bonang dipholofolo no di iketlile ka lapeng la ka. Ngaka Tsuko o ile ya kwata ya re go ra gore nna ke bolela thata nna ke tseba dilo. Le ntate wa lapa zanke a thaba. Re ile go fihla ka lapeng wa sebe monate ra thoma go gagana no re ba ka taba ya ngaka yela. Ka re go fitile kgwedi tše pedi a tsamaya. A fihla makgweng a change di-number tša gage. Gwa šala ngaka yela mola. After kgwedi ka bo 10 bošigo ka bona lori ye eme ga ngaka ya thuta. Ka šala le bana ba baka. Gwa ba boima gore ke leka ka gore ke šetše ke le motswadi ke nnoši. Ke tsamaya ke nyakana le matogo gore bana ba baka ba kgone go ja. Ka 2017 ka 16 December ngwana ka o mogolo a gobala ba mo gobatša gore a robala ka ICU. Ka tlogela matogo ale tshwantse ke oke ngwanole ke mogile 2018 ampuru ka moka. Ba montšha sepetlela ba montšhitše sepetlela ka gore na sa kgone go hlapa na sa kgone go ja na fiwa ke nna le ke mo hlapiša mola ile lesogana. Ke robala le yena ka kamoreng ka gore ne ke setse ke mapesa dipampers a sa kgone go dira selo. Tšatši le lengwe ke tšwile ke kene nna ke monna o ntlogetse gara 3 room. Ke kene ka kwa kamereng yela. Ke kwa o re mama ke re ke tla ka gore na go tloa bofisha ke bula mafestere. Tšhweni e butše gare tene e mohlotše ka mo kamereng. Tšhweni. Ke tsele tswa kae gae mama? Re tswa Phuko. All right ya tšola pele. Tšhweni e butše le festere yela. A ke re tšhweni e tsamaye. Ka gore a ke na tšhelete di sentenyana tseo ne ke fepa ngwano. Ke tšee letswai ka gore ke tshepetše mo go lona ka lapeng. Ke mo oke a fole. Mola a fola ngwanola go thome dintwa. Bana ba baka balwa o ba lesogana le wa ngwanyana. Bana ba le balwa ntwa gore ba ka bolayana. Ke re mara bana ba a balwa ke bulele le wa ngwanyana ka gore wa ngwanyana ke yena o boleta. Ke re mara wa bona gore le tlo bolayana. A ke tsebe le nna gore le dirwa ke eng gore le lwe ntwa e le lwang ene le nna ke a bona gore ka lapeng la ka mo go tuka mollo. Wa ngwanyana a re mama nna e re ke tsamaye go dula kwa di RDP ga mangwana. Ke tle ke shifte re avoid dintwa tše ka mo gae. Vele wa ngwanyana a tsamaye a yo dula mole ke šale le o monyane. Ka 2019 ke kry letogo. A ke kry-ile letogo ke tlogetše ba babedi ba ka lapeng. Ke berekile kgwedi ya mathomo ya bobedi. Kgwedi ya boraro ke tle gae ne ke fihla Freita ga Forogo. A ke fihla ke a kolomaka. Ke ne ke ya mall ke fihle ke kolomake ka gore bana ba ne ba sa kolomake tšona. Ke re robale bošigo ne ke robala le yena o. Gore go nna ke tsoge ka gore ke nyaka go tšwela pele le mmereko before ke ya mmerekong. Ka 10 ke mo tsoša ke re tsoga ke mosegare ke nyaka go dira ke nyaka go feleletša ka gore wa tseba gore ka Sontaga ke boela mmerekong.
a ke thinta dikobo go enoga mo mpetong Eba. robetse le yona gore a gore bošego bo ka moka ke namele mpete ka gore nna ke a itšhaba ke rume yena ke re ke tima o ye kwa shopong o bitša a buta gago ba tlo bolaya noge a ba fihla e setse e kene ka tlase ga mosemelo o mogolo bana ba le ba bolaya noga ela gore ke makale gore mara ke tlo dira bjang mo ka gore disentenyana tšele ke di hwetša kwa ke santse ke tlo support-a bana ba ka mo ntlong a ke na tšhelete gore nka tswa gore ke nyake gore ke eng ka 2020 ke iwe mmerekong ke robege leoto ke leke gore ba leke ba nkise di-docteng eng leoto le pale le no le sa pena le ngwago mmereko ola after go robega gaka wa sebe monate wa fela ka boa ka tlo dula mo gae ka dula le bana ba ke zama gona mo gae matogonyana tšatši le lengwe ke ituletše nna ke rata ditori tša maAfrika ke ituletše le bošego go kare go bile lentšu la re tšwela ka ntle a ke tšwela ka ntle mo gaufi le trataka ke bona bana ba babedi ba lekana le ngwana wa 1 year ka mo godimo ba apara mara ba apere marogonyana a ke ba lebelela bana ba tsamaya mo gaufi le trata ya ka o ka re ba tlo kena mo gate ke ba lebelele ke re mara ke bana ba kae ka nako e bana bale le bona ba ntibelele ba fite ba yekwa ke boele ka montlong ke tswe ke re a ke tswe mohlo mongwe bana bale ba tlo boa ba kene ka mo jarateng a ke tswe bana ba le shiba ba tsamaye ba fihle mo standing se sengwe ne go na le motse batho ba ile ba thuta ba kene ka motseng o ba o tsamaya ka strata sela se se latelang go ke butse bana ba gore bošego ke bone bana ba bangwe ba babedi mara ba lekana le ngwana wa 1 year ai bana ba le ba re mama mara ka bekeng ke re nna ke tsebe dilo tsa bošego ba re mama wena o tlo tsamaya ke re le nna ntho ya ntšhuša ka gore go direga ke na le sebiti sa gore ke tswele ka ntle ke tshoga mola ke setse ke bule ka montlong tšatši le lengwe ba tlo fihla ba ntšea awa kudule ke ikwe mo radiong go bolela ka matswai ke tsamaye ke wa reke ke rai a ke kgone ka gore ke kgone selo ke bereka gona motho bereka ke reke matswai ale ke fele ke koropa gore tšatši le lengwe ka 3 ya masa gore ka moraka e ka mo and then ka gore re mafelelong go na le gate tswela ka mo morago ke kwe selo siwa ka 3 gore siwe thata ka re ke ntho e kgolo a ke lebelela le mo lefestereng ke bone selo se se šweu se robetše fase nna ke nagane gore mohlo mongwe ba tšo roba kwa dishopong ba lahletše mokotla bope ka mo gore ba bana ba ka gore ke bašimanyana mphagatho tlo ba tia a ke lebelela gabotse mara ke eng ntho ka gore ke šwewa ke kgone o bona gore ke motho ke bule lefestere ke motho a tsoše hloogo a ntibelela ke makale gore motho goreng a le mošo a bona gore ke butse lefestera lela a tsoge a tswe ka gate ke dire ngwana wa ka wa lesogano mogolo robala RDP ba mo katisitse RDP sa molanyana ke mo direle call back a re ke eng a phone a re ke eng ke re ne go na le motho mo mara o tswile o tshabile a tle a rukae ke re o tabla pele yona ground o ile kwa a re bjano mama ke rai a ka gore a rena tšhelete o bereke ke tlo tšea wona matswaya ke tle ke koropa gona ntho nka e dirang awa go fitenyana ngwago ke last year ka re ka September gate nyana e nyane ke a itswalela e le bošego bjano bona ka gore ba ne go le go tsamaya bošego ba na le go tlogela ne ke iloketse lesenkenyana mo fase gore dipudi ja ntshwenya tšatši le lengwe ke kwe go lla lesenke le a ke re ke a hlola go na le mohlare ka mo morago ke bone selo se eme mola nna ke nagane gore ke kgomo e nyaka go tsena mo ena e ka tsena ka mo jarateng gore gore ka se robale ke tswe a ke tswa ke kry-e le tšhwene e eme le yona e ntibelele le nna ke eme ka gore ke tshogile ene ke tšhaba go boela ka lebelo ka montlo ke nagana gore e tlo ntšhala morago ke eme sebakanyana e tsamaye ka mo ka ntle le ka ga jarata e fihle ka mo ga makgelwane e tshilele ka ga ba makgelwane kganti le bona ba e lebeletše lefestereng nna ke tla ke tlo tsena ka lebate bona ba ntibeletše ba mpona furuga a re hao
re go bone bošigo wena ne o lebelelane le tshwenela ke re ke tswile ka mistake ne ke nagana gore ke kgomo mare gape rena e fitlhile ya re lebelela mo lefesterene ya dira ya tsamaya ke re ke dilo tša mo phuka ke re le a e bona le lena gore phuku ya bela aowa go dule re thomege re kenele ke mangakanyana gore a kry-ile lesobanyana le leka o kena ka mo ntlong re tshwanetse re kutse le bana ba o kena ka mo dikamereng o ya kwa go ye gore ne setse re tswalela ka 5 re thiba mare o tlo tsena re monnyake ka mo ntlong re ka se mo wetse go sasa ga potswelela ka ntle a o dirile tšatši le lengwe ke le 1 ka gore vele ke nna motswadi mola ke re ema a ke korope ka mo ntlong le gono le santse re motshware ke korope vele ke ba butse ke re le ska ya kgole le gono le tshwantse re mmolai awa a kena ke tswalele ke ye ke ba bitše ke re gape tlang o tsweng ke beile makhura mo godimo ga tafula ne ke fraile sešeba ntho ya go ntšhuša thata tšatši leo o ile a kena ka dikamereng a kena a re ka ke tsebo re ka gore na ke a khuluma ka mafegwa a kuka makhurale ema mangakanyane o tsene ka gae ka gae na kena ka mo lapeng ka mo ntlong wa kuka makhura ka a tshware lepikiri le la so a ke tšhuga a gashe raka le go na le fridge gaufi le raka so a tšhele le lebota le no dipatso tse mo leboteng le gona ke itswe ka lebelo ke ba bitše ke re tlang o tsene gape ke ba botse ke re bonang gore go bjang ba re tšee diharaka tše tša diplastic re mo tshwara re tle vele re mmolae le bana ba ke ra re tsamayeng re mo tšhuma gona no re mo tšhume awa go sasa a re tsoga ba bangwe ba baagišana ba sa re dumediša ke ra a gona taba nna ke llela bana ba ka gore ba be safe ka gore ke nna motswadi ka mo ba tshepetse mo go nna re dutše tšatši le lengwe ngwana a o sa ka sekgale ebile o tla mo gaka o tlo nketela mosegare ebile o nkry-e ke a hlatswa wa tsamaya o re mangwane ke a boya ke re go lokile neng wa mpitša gore ke tima mangakanyane mosegare ke sa gopola ne le nako mang wa drya mo stupong wa rounda so ke tle le letswai ke re a re motšheleng mangakanyane ka gore a ke tsebe re tlo mo dirang ebile re mosegare ra kgotsa gore gante le mosegare wa tsamaya na re motšhele ka letswai a hwe re ke tsamaye le yena re tle re mo tšhume mangakanyane alright e le mosegare a re mara mangwane gante go diragalang ke re ke bophelo bo e ke bophelang ka mo re itere ka mo lapeng 25 e fetša 2 weeks ka 2 weeks e fedile ka mo ntlong go senyega ntho engwe le engwe le mabone go laita lebone le le 1 la kitchen a gona ntho e sa senyegeng ka mola a o ka re o dirile selo go senyega ntho engwe le engwe ke re ke bophelo bo ke bophelang matšatšinyana since ke thomile go nna ke a re ke dirile voice note ka Sontaga ne go na le mohlwa ka mo ntlong o tswelela ka mo morago ga stofo ka kwa go na le ditšhontšhwana gore o di fibela di tlala garafu ka mo go na le mohlwa ke tšhetše breaks flute ka tšhela gore ke tšhetše ntho engwe le engwe fru o tsoga o kukumogile o le o moka since ke ile ka dira voice note ka gore re a bolela ka mo ntlong ka ba botša bana ba ka rawa no ka re go santse ke nyake thušo ka gore leampona ke a fela mo mmeleng nna ke motho wa mmele ka gore ke roba le bošego gore ke a balabala dilo tse a di thomo tsamaya mo godimo ka mo tšatši le lengwe tsona di a change ebe yena ntate o wa lapa ka mo mapele o reng ke re mohlwa o dilo tše ka mo ntlong di a change nako engwe di gološitše di a change di tle ka re ke ntate wa motso mo ditorong mo ditorong di tle di kene mo dikobong tša ka mo mpetong di kene mo mpetong ka botša bana ba kare a ke sa kgona ke a kwa gore ke setse ke lapile and a ke sana maatla and lampona le lena ke a fela nna ke motho wa mmele mara ka gore nna ke robale ha ile bošego di a tsamaya o ka re go tsamaya motho go mo godimo ga masenke and ke fele ke llela bona o ba re mara mama a o ne ba thuga e ka re batho ke na taba ka gore modimo a ka tšea nna
le lena lo šala le mang plekeng e so ka gore nna ke le motswadi wa lena a ke kgone go robala ke mang gape o tlo le kata ka gore nna ke phelela go kata lena gore le safe. Last month mafelo a kgwedi e ngwana wa moshimanyana ke motho wa madila gore le gona madila o a thomile after a gobetše so a ile madileng a gago gore monagano wa timela o moko le gore o reng lastinyana a ye madileng a bua ene nthenkuša bohloko gore a tswa madileng mo kry a itshintše ene gomme o na le ngwana o kry le ngwana o ke bjano a ke mmotša ene a nwele ke motho wa dintwa bjano last month mafelo a kgwedi before a tla go na le ngaka tsoko e sale ya tla mo go nna ya re tlisa ngwana wa gagwe wa moshimanyana ke tle ke mmereke ka re nna nka se mo tliše ka gore nna ke dula mo le tseba taba tšaka so a ke mo tliša a kaone a bereke ke motho o sa mo tsebeng motho o tlo mo phekola nnete a re mo go nna tla ke go botse ngwana wa gagwe ka se go direle selo ebile ka se go fe le 1 ranta ka re nna mo go yena go na taba a ile gore ba mo direle ka mokgwa go lokile as long nna ke leboga as long ke bona bana ba ka ba phela mafelo a kgwedi e a tsamaye mosegare ebile ka re a ke tsebe ne ka gore ke fele ke tšhumanyana ka mo lapeng ene go na le bothata le gore le ga tswile le ge nka tšhuma a se gona a fitlha mo wa tseba gore ka mo ntlong ke dirileng ene ne ba motho wa dintwa ya o tšhumile ka mo ntlong ba mpotša gore o nyaka ntshwara bo mang ba mpoditše nna ntho e le dira mo gae le ke se gona ke a tseba hai ke mo tlogele tšatši le lengwe le nna ke tsoge ka bogale ke re tla ke go botse ka mo ke gaka ga o tlo ntaula gore ke dirang ke tšhuma eng ke tlo dira se nna ke se nyakang awa a tswe mo gona mafelelo a kgwedi e a tsose wo monyane o a re ba tsamaye ba ye dishopong a ba boa mabenkeleng a reke grocery ge mafelo a kgwedi e felang ga bo a reka grocery e tla le wo yena a tsamaye a ye ko a yang a fetse o beya grocery a tsamaye ka re ke dutse maybe 10 minutes ke re mo go bona nna ke tlwaetse gore grocery a e fihla ipakeng gore motho o tsenang a seke ba bona gore le tšo rekang ka gore ebile ke kgale re bolaya ke tlala kgwedi ya go kaone re tlo ja go tshwana le batho ka moka 10 minutes o kene ngaka tsoko a re ke bone ngwana gago o monyana phusha krivai ba rekileng ke rawa ba rekile dilonyana tse nyane ebile setse se re dipakile bošigo yena o mogolo a tsamaye ke nako e go na le eng gona kwa a tsamaile mola ka bo 11 ke ne ke robetše ke kwe ka re go na le motho ntsušang a re tsoga wetla ke tsoga ke re wa bolela vele ka montle ke ise moya fase ka gore a nwele so ko dintwa ke mo rapele ke re o ska yo robala kwa RDP ke na ka mo ntlong mo o tle o robala a re ra so ke re ya a kene a re nkalele mo fase ke vele ke malele mo fase ke mo tlhobole dieta ke re robala ke mo fele mosamelo vele ke ye fase ke re ke nyaka robale mo ka 12:15 a thoma a bolele ke a moko ke tsoge ke re mara ha tlo thoma dintwa tse ka gore setse re motšhaba fela a tlo thoma dintwa tse ke mmata ke motla re o motho o ro sepuku na ke batamele ka gore ka mo ntlong ga gona mabate ne mabate a la fedile ke setse ke tswaletse ka digarten ke mmatamele ga ke matametse o eme ka maoto ke eme mo monyako o robetše mara a tsoge a thoma go lwa a re la mathomo le le la re ke bolaye mama la re le ke bolaye kgaetšedi yaka la re le ke bolaye wo monyane le kgono le ke nyako le bonisa a lwe na tea di-face moyeng a lwa nnoši o ile a e dira from ka 12:15 ya re 1 ya re 2 ka 3 ya be gona a theogang ke setse ke mmona a namela mpeto ke eme mo nna ke mo lebeletše ka 3 a namele mpeto a robale ke palele ke go robala ke re go ra gore le kgale na tshwantse a mpolae dintwa tše ne di direga mo ne tshwantse nka be le kgale a mpolaile bjano o paletšwe ene ntwa yena e lwa le kgaetšedi yage go ra gore ne ba tshwantse bana ba
ba bolayane. Ke gopole ke re okay kana tšatši le lengwe moagišane o mongwe o sale a mputša a re wa bona ngwane wa gago wa ngwanyana o tlo boa mo a le stopo ka mo fetola nna ka bogale ka rena wa ka se boe ka a le stopo mo motho o duma gore o wa ka ngwana boa le stopo mo go tlo boa wa gage seng wa ka ke re mo se go ra gore vele ntho ye ne ba e dirile gore ka gore bana ba ne ba sa kgone gore ba dule ba le two ne ke palela even ke go tswa ne nka se ye mabenkeleng ke ba tlogele ba le ba babedi ka gore ke tšhaba gore o mongwe o tlo thoma o mongwe ke tla re ke boa ko ke ileng ke kgwetšegile stopo ka montlo ka ya mabenkeleng gore ba fapana bona ka bo bona magišanong tšatši le lengwe ka ya mabenkeleng a mpona a re tla ke go botša tšatši lela ke bone o mfetotše ka pelo bohloko ande wa mfetola bogale pelo ka ya ba bohloko tla ke go botša o mosadi a gešo wa tseba gore o dirileng ngwanola ba mo loketše tukaneswe Tukaneswe ke eng ntho ya go dira gore motho a tsamaye le sa rura se ka hlola a boa a re ka re wena o tseba kang a re ke na le bonnete yeo yona ke nka ihlatsela that's why tšatši lela ne ke re ke a leka gore go lemoša gore tlhokomela ngwane wa ngwanyane ke mo fetole ke re a seng baka bana nna ke belegwe le motho mo phoko ke tlile ke nnoši ene a ile gore bana ba ka ba go santse ba bolae o one go ra gore modimo tla ba dumetse le badimo beso le ge ke sena selo a go tshwenya ya no di a boa mama bophelo ba gago bo hlaka jwale ka ba bangwe ba babei kapa ke re ba bangwe ba balle ba e leng gore ba ile ba tla mo pitšeng tše kgolo pele o swere bothata ene o swereng bothata o imetswe ene o imetsweng ke gabotse gore mafelelong o kgonne go tlogela tšohle wa tšea boikgogomošo wa bobeela ka thoko wa nyaka thušo bathong go ke go netefaletše gore o tlile lefelong la maleba le e leng gore o tlo hwetša thušo go lona o bona ditšhwene tšhwene ya mathomo o e bone e butše lefastere e hlodimetše ngwana o a ba jwang o ka ena ngwanong o gona ke wo o ka re bolela ka thušo o segwana la ka le legolo ebile ga go kwa wa bona o ka re kae re tlo kry-a thušo gore o galefa tšatši le a nweleng o re ba mpoditše gore wena o tlo nyaka thušo gore o boditše ke bomang a ke tsebe go na le engwe ke e lebalang lebati le la go tšwela kantle le le fedile gore ne go setse body vele ne re bošego ne re tšea le stofo re tswalela lebati lela nete gore re no thiba nete gore re be ka mogare re dutše nako e telele re tswalela ka poto eo a kry-a matogo a ke re wa kry-ile o gotše ka May a ye mabenkeleng le le mokibelo nna ke makale awa o tla o rekile lebati ka Sontaga a lokele lebati lela ebile a mphe dikhiya a re gone jalo o tlo ba safe ka gore rena re a tsamaya re go tlogele o nnoši ke reš ke a leboga ka gore ne ke palela ke go robala bošego ke nagana dikebekwa ke nagane dilo tše o di loketše Sontaga mo gara beke gwa ba di ngaka tsoko di tla re ne re sa tshepe gore o tla reka lebati e o berekile aiwa nna ke motho wa go rata go bolela bela ke re go lokile ka Labone ka gore furu go naya mmerekong Labone sorry o monyane o tsamaya bošego bjano o wa tsamaya a yo studiša go a sa bue ka re bošego go tle noko gore e noke gore motho le ga le kwana kako nna gore ke go zanke ka fetula ke rai ke tlo fetula gante batho matšatšinyana ba tsenela noko yela e tlile ya ba strong ya a e re tu
ke re kana o tsamaile ene nna a ka mmona gore o boile. A ke tswela ka nte nna ke mo lebelela ke re ke nagana gore o setsa tsamaile a o kokotela a butaga gore a mmolela. A ke tswa ke bone ha ke tsebe ore ke basadi ore ke banna ne ba le 6. 3 ne e apere diaparo tse ntsho, 3 ne e apere tse tshweu. Ha ba o tswa gating ba jiga ba ntibelela ka boela morago ka kena ke kitima ka thoma ka mo lebelela ka mo kry-a robetše. Ka re go ra gore ne ba tlile a ke tsebe gore ne ba tlo dirang. Ka re go ra gore tšatši le lengwe ba tlo tla ba tlo ntšea ka gore ba setse ba tseba gore ka mo lapeng la ka go a tsenega ba kgone kokota le mo monyako. Mma gorena o boletse ka tšhweni tše pedi, tšhweni ye nngwe e be e butše lefastere e hlodimetše molwetše ka mo ntlong. Tšhweni ya bobedi o e swantšhitše e eme mo gating ka ntle, wa bona o kare ke kgomo e fela ge o itswa wa kry-a le tšhweni. Tšhweni tše o bone e le tše pedi goba o bone e le di a swana gore yela o e boneng kua o e swantšhang le kgomo ke tšhweni yela o e boneng e butše lefastere goba ya lefastere ke ye nngwe yela ke ye nngwe ya lefastere ke ye nngwe ye ya morago ne e tosa ketang a se yela ke e boneng kwa. Wow. Ela ne e le tšhweni nnoši. Ye ya morago ye ne e tsamaya ka ketang. Ekwa o ne bana ba bakae Ba bararo. bašimane ba babedi le kgarebe. And then wa tsamaya mošego kofi kuo wa tsamaya a ile studying ha bue ka pela ne bjano gore ke tle ke bule ke naganne gore ke yena gora gore nna ke tshwere ke boroko a ke phafoga wa kokota nagana gore a ke phaphame ke mmolele o yo kokotela a butaga. Mama wa tseba moroka ge ke theleditše mama mma gorena o strong mangeloi a gage a modišitšeng a morerešetša e fela wa kwa gore ge a hlalosa go ne nto nngwe ye e leng gore o ka re e nyaka gore a tsoge a tšwele ka ntle e be gona ga a ile. And then bana ba gage ka nako ba tlo tsogang ka yona ba kry a se gona go seke gwa tseba motho gore na o ile kae. Mma gorena mola phoko mona go kwagala o ka re go ne ngaka tše ntšhi. E tše ntšhi ka kudu le bana ke tše ntšhi phoko. Ene ngaka tše ka moka ba tseba taba tša lapa la mme ka baka la gore o mongwe le o mongwe o ka re ga mmona o nagana go moporofeta mmotse gore ngwana ga go taba ke skete ka kua lapeng la ga go taba ke skete. Ke tlo ke bolela ka nako ye nngwe moroka ke reng ge motho a ne le badimo a ya go thwasa nke dingaka di thwasiše batho bongaka di seke tša thwasiša batho dilo tše dingwe tše e leng gore ga di tsamaišane le bongaka. And mma gorena ke motho a tehlakela mo e leng gore wa tepotšiša gore ba nyakang go yena. Gone le batho ba e leng gore ba filwe go bona katlego ya motho gone le nto ba e boneng mo baneng ba mmeo. That is why ba nyaka go bolaya seo se leng mo go bona ene nka se re ba se dumelela kapa ba dumelela gore go be jwalo. Gopola gore ge motho ba mmereka mo go yena go phela nto nngwe ye e leng gore e kgona go bolela le yena ya molaola ya moroma e mo tšela di-decision ka tlhago ya modimo ye modimo a bopileng motho ka yona. Ga go ne ngwana wo a ka emang pele ga mmage a arabišana le yena a be a mo tshepiša go mo iša diatla. Ge o ka bona ngwana a ema pele ga gago a fetolana le wena a neeletšana le wena ka mantšho go ne le nto nngwe e phela mo godimo ga ngwano ene e mmotša gore ga o mmage kapa ga o tatage. Mme o sa tšo o bontšha nto nngwe mola gore ngwana wo le ge a ka re ge a tšwele and then mama a šala a dia se sengwe ka mo gae sa go ba fa tšhireletšo
o a tseba gore ba šetse ba dira eng na o botša ke eng. Bana ba motho le ge ba ka se kwane Moroka ka baka la gore gantši ge bana ba motho ba latelana ba na le go ngapana e fela ga ba ngapane go fitla mo e leng gore ba selekana go fitla mo e leng gore o mongwe a ka nyaka go bolaya o mongwe. Go ntwa le ngwana mama o tswele ka gae wa lekgarebe ka baka la gore a avoida dintwa tša gage le abuti yage ene ke ngwanya ke lekgarebe ga re tsebe gore na ko a dutseng gona o šireletšegile bokakang ka baka la gore ba ba leng ka gae ba šireleditše ke mma bona. Polelo e re wola a tswileng o tlo bua e le setopo gore o tlo bolaya keng a go tsebege. Ka lapeng la mme go diragala dimaka tše e leng gore sa le re bereka mo pitšeng tše kgolo a senke re no dikwa. Mankgaganyane ga se nonyane e kgolo ke nonyanenyana ye nngwe e nnyanenyana ye e leng gore go ya ka nna e ka se tsogile e kgonne go kuka lebekere. Ene mama o re e gašitše makhura ale ebile le mo lebotong meeledi ya gona e sa bonagala. Moroka manaba a balle ba batlang mo pitšeng tše kgolo ba theeletša radio mo gone jwale ba theeleditše ba tšwela pele go tata a mangwe a maseka. Ke le kakapa mogaši wa lenanego la pitšeng tše kgolo ke duma o kare thušo ye o tla beng o lida ke badimo gore o mo thuše e be ya ka pela. Ke duma jwalo ebile ke a kgopela gore e be ya ka pela ka mokgwa go ka kgonagalang ka gona. Lapa la mme ke dizuu diphoofolo ke diphoofolo di a itirela. Tate o tswile ka gae a phela ngakeng Tsoko a tlogetše mosadi le bana a phela koo. Tate tseleng ya gore mme a lošanye le taba yeki tate o disaitile gore a tswe ka gae a sepele ebile a se ka tlhwa a sa itsena. Jiki ngaka Tsoko e phutha diporogwane le yona ya tloga. Mme o bona ditšhošwane tša go tlala garafo, mme o bona mohlwa wa go kokomoga ka ntlong. Ka nako ye nngwe dilo tšeo di kgona go te phetoša monna wa lapa di tsene ka gare ga dikobo tša gage. O robetše le noga bošego ka moka a e bona forogo. Ka gare ga mme di a bua Moroka re mo kgopelela thušo ka pele ka mokgwa go ka kgonagala go ka gona. Nkore ke no re 2 minutes fela and then o tle o e namele. Bafana ba tamelanyana le kopelwana le o dira grade man 10 o dira grade 10 o a nwa awa o a kgoga awa wa tseba sekgowa se reng Bafana? Tell me your friends, I will tell you your future. Ke sekgowa. Le seke la thuša baloi kapa la thuša dira tša lapa la ga bolena go imetša mmago lena ka bophelo. Ke a tekwa. Le seke la thušana le baloi kapa la thuša baloi goba la thuša manaba a lapa la ga bolena goba dira tša mmago lena. Mokgekolo tata go lena o le tlogetše ebile a ne taba le gore na go diagalang ka lena le šetše le yena. Ge le sa mokwele bohloko le sa mohlomphe baloi ba tlo mmolaya. La šala le ne le nnoši ge ba fetša ba le tsentšha dilo tša go kgoga dinyao pele a tlala strata. Ge o le kua sekolong o ile go bala gopola gore mme wo o hloka tšhireletšo ya lena jwale ka bana ba gage go swana le yena ge a dula a le šireleditše. Ge o le kua sekolong le tšhaišitše o tletše mekgotha ya mola o dutše le ditšhomi ga go tle nto nngwe e tipotšiše gore na mma mo a leng gona o seifi na. Ka gore mmago lena o lwa ntwa ya nama, o lwa ntwa ya moya, o lwa le diphoofolo tše e leng gore
ga a tsebe gore na o tla di fenya jwang mara ka modimo wa di fenya o sa lo monnyane bafana mara kgetha ditšhomi tše right tsebang gore na le tsamaya kae tsebang gore le phela le bomang le bolela le bomang ge mme wa ka hlokofala go fedile ka leno go ne le tše dingwe tše e leng gore di sa palela ke gore di lefetše ka baka la gore yena o sa le gona ka mokgwa a dulang a le šireletše lwelang gore le mo šireletšeng ge e ka ba gone le dilo tše di sepelang le lena di le botšang gore le tšweleng pele go kweša mma lena bohloko go swana le ge manaba a lapa la gage a mo kweša bohloko moroka o tlo le thuša o tlo di ntšha dilo tšeo sa mafelelo ge ke e fologa education is the key to success o tšwa mekgweng ya strata bafana wa hlokomela dibuka tša gago wa jola le dibuka tša gago wa tšhomana le dibuka tša gago ke tšona tše e leng gore di ka tle tša fetola seemo ka lapeng la geno mmago ya ba motswadi wa go tekgantšha ka lena jwale ka batswadi ba bangwe sekolo bafana a e be number 1 and then go tloga le kgono mane ke tloga ke dumela ebile ke ne tshepo ya gore le tlo thušega ka gore ditaelo le tlo phethelwa moroka ke a e fologa ke lebogile okay a ke go leboge malome ka kapa ke leboga thata mma gorena ke no rata go leboga gore o re boditše nnete re sa thoma a wa re senyetša nako motswadi aka ene o re bietše dilo ka moka ka botlalo ka mokgwa re di nyakang ka gona ka mehla le ka matšatši bophelo bo boima mama ene nto go kweša bohloko mo bophelong re na le bana ba makgarebe ba e leng gore ka le lengwe la matšatši ba tlo ba ka metseng wa kry-a ba gahlane le motse wa go swana le wa gago mathata a batho a swane ebile ga a lekane mathata a rena a fetana fela ka moka ke mathata o le agile malome ka kapa o le boditše nnete mma gorena lapa la gago la mathomo ba thušitše motho a ka go thušang gore o a go thege gare ga mathata o leng ka mogare ga o ge monna pa ka dibeka ya go dula go mongaka a šia lapa la gaga le nnoši re sa le nyake le tšhireletšo a te nyakela tšhireletšo ka boyena go bontšha gore go ne se seng mo go yena ga se gabotse modimo wa gago mama o ne maatla ene o tšwele pele o mo rapela ge o le motho wa go phasa o tšwele pele o mo phasa o ka no ba o se ne setšhelete mara ka maatla a sedimo a gona ke a mantši le tšhireletšo e gona go phela le ditšhweni dithokolosi dipoko ga go gabotse lapa la gago go bontšha gore o phela le dilo ka gare o bona ka gore go reka dijo di go thuša go ja dijo tšeo di rekang ga boima monna gago ba morakile ka mogae ene monna wa gago gore ba morake ba moraka ka lebaka la gore ba logile leano la gore o tlo šale o sokolo nonnoši ka mogae ene le yena a dumela monna ga a swanela go tlogela mokutwana wa gage gobane o tseba mo e leng gore o šeile bana gona ga a lwele le wena ga a šireletše ba dintwa tša lena di seke di a tsena godimo ga bana nna nto ke tlo go thušang ka yona mama ke tlo go thuša mabapi le taba ya motse motse wa gago ba bapalela ka gona ba beya diphoofolo ka gona tšatši le lengwe go tlo tšwa tšhweni mola ba feleletša ba re ke ya gago o sa itsebe e nebeng ba yona tšhweni ya go goga ketane e tlile ka motseng wa gago e ka se tleletše botse e tlo tlela tše dimpe sepoko o se bone se tlile ka lapeng la gago wa re gore wa se lebelela sa emelela sa tsamaya potšišo ke gore
ge mankgaganyane o bo kuka fish oil o tsamaya le ona e be e le dijo tša bokae tše e leng gore ye hlwe e di tšea ka mo gae gobane tšatši leo le o bone go ra gore ke tseng go ra gore dijo tše le reng di a fela di tšea ke yona nto e tlang ka mogare ga lapa la gago e di kukang e sepelang le tšona batho ba ka bapala ka wena ba topotša gore ba feditše ka wena ba ka se loke medimo ya geno ba ka se e tsebe ka mokana ga yona gare ga medimo ya geno ba ka tswalela lengelo ile tšhelete bate ba palela ke go tswalela lengelo ile le go fa go matla le bophelo le tšhireletšo go tla ga gago moo a wa titliša ba ka no tsoga ba bolela batho ka mokgwa ba bolelang ge e letšatši le hlago o rometše ke mangelo ya geno mama o lapile o kwele go lekane ke dipotšiša gore ge dingaka di phela le monna gago o phela ka gare ga mathata ba mo fa maele a mohuta mang ntle le diporofeto ge o le ngaka o dula le motho o swanetše gore nako ngwe no mmitša o ne gore mogala ba gešo a ke gane mano mogwera a ke marabe le gona monna ntle le tša bongaka le tša ditaola hlokomela mosadi ola motho ola o dutše a nnoši ka gae motho ola o fepa bana o ne a nnoši o sa ye ka gare ga lapa la gago gore mokgekolo wa gago a kgotsofatše ke mang a bolele le mang a shere mathata a gage le mang o kuka dibeke o sepele o ye makgweng a se tharollo o oketša mathata gobane o hlola gore mosadi o a tla palle mo a llelang gona a ye go llela go batho ba bangwe ngwane ko monnyane e gona nto ba e berekileng ka kua ga ya gore o palle ko go laola bana e gona nto ba e berekileng ka malaga ya gore bana ba ba go tsogele maatla gopola gore batho ba bošego mama gore ba go kgone ba swanetše ba tliše ntwa ka gae ge ntwa e se gona ka gae ba ka se go kgone gobane le tlabe le kwana le kgona go fana maele so ge a tliša thokolosi e tla ka dibopego tša go fapana e be e tle ka seriti sa mogalabo wa gago ke gore batho ba feditše lerato la ge le balekane le ratana ba tšiša lerato ka tsela tše di seng tša maleba tša bošego tša go nyaka go bona o senyega madi o swanetše o phethe ditaelo ma ene go phetha ditaelo se ka lebelela gore mang ore letšwa la mathomo la go swara moloi o tlo le bona go sasa a ka go fa setlhare o tlo le kwa go sasa ka dipolelo tša batho gore o be o e ya kae why o e ya go bolela mathata a gago bebe ba go bona o sokola bebe ba go bona o hlaka bebe ba go bona o lla be ba bona bana ba gago ba sokola ba palela ko go fa maele go sasa maele a etla ka go fapana le ya meloko ya geno o tlo makala go e ba le o mongwe a gore o bo o e ya kae mara ba go bone o sokola mengwaga ba sa go thuši ka seo nna ke le maatla ke kwešiša gore tše ka moka se rileng gore re gahlane ka mo ke modimo ene ke kwešiša gore ke yena a tsebang gore go tloga mo tsela ye re ya go e sepela jwang letšatši le be re sa tsebe gore re tlo gahlana ka lona go tsebile yena gore jwale gona go lekana ngwana wa ka se tsene sekolo a phasa ka lapeng la gabo go ne diphoofolo tša go makatša bana ba tsena sekolo ba ja dijo le dilo tša bošego bana ba tsena sekolo ge ba santše ba je dijo di fedile di jile ke dilo tša bošego mme a bereke mo e leng gore a ka tliša letseno la go kgotsofatša la gore a ka leka go kgotsofatša bana ka gae ngwana a tšweleng ka gae mama o lekile jwale ka motswadi ka mokgwa o ka kgonang scat blame no tema ya gago mama o e kgathile go šetše ya bana gore ba phethe ba kgotsofatše mmago bona bophelong motswadi o šegofatša ka ngwana a hlokomela ngwana go fihla nako gore ngwana a hlokomele motswadi ga se motswadi a tla phelang a swere boima ka gare ga lapa go ne le mo re swanetšeng re ba khutšiše gona o hloka thušo ya lapa o hloka thušo ya counseling o hloka thušo ya gore ka ko gare ga lapa go be le bophelo ke ne potšišo e tee mama mogalabi wa gago o tšwele ka gae o fela a boa go
thušo tše ke tlong go go fa tšona o nyaka o kgopela gore ke go thuše ka gore mogala boa boe ka gae goba o kgopela gore ke go thuše ka gore go diegeng ka ena go boaga ka gae ke mengwaga e mentši ke 11 years ke 11 years and godimo ga 11 years eo ke tswa go depression ke na le heart attack ka mokgwa o ke kwileng bohloko ka se kgone go mamogela o ka se kgone go ka gore ile mputša mahlong gore yena o kry-ile mosadi o dula le mosadi nka se kgone nna ke lokele le bana baka ke ya go leboga mama alright ge banna re kry-a basadi ba bangwe ga se ra swanela go lebala mosadi o mogolo o re tswago le yena kgole no go kry-a mosadi o mongwe a se gore o swanetse o phanishe mosadi o mongwe no wena le papa a le gahlantšhe ke lerato le gahlantšha le ke bana le gahlantšha le ke motse wa ikwešiša bana ba ke tlo go thuša ka bona tša taba tša papa dinko di beele thoko mama ke go botšiša so ka gore go sasa e tla beng ke o ka re be re kgahla ke gore papa o tswile ka gae taba ge o e beile ka mokgwa o e kaone le motheeletši wa ekwa gore e ya kae ke tlo go thuša mama ke tlo leka ka maatla go ka go thuša dipolelo di swanetše di be gona gobane ge go le tšwelopele go swanetše go be le dipolelo tše dintšhi tša gore di go palliše go ka ba le tšwelopele and-e mathata a gago ke a mantši and-e ke a mengwaga ke kgopela gore ka gare ga leeto la rena la go phetha ditaelo o be le kgotlelelo go na le dilo tše dingwe mama di ka se loke ka tšatši le le teng dilo tše dingwe a re tsebe gore di o lokaneng fela ga re phethe then re phethe go fitlhelela se sengwe se loka onkwešiše a re ye go dira mohlolo re ya go phetha ditaelo medimo ya geno ya re fa maatla ya re fa tšhireletšo ya re botša re go tloga mo re o bereka jwang bana ba o šetšeng le bona ba phethele ditaelo gore ba go bone bale ka motswadi wa ka mehla le ka mehla lapa lela la gago le bereka gore ditšhweni tše di sepele ka seterata gobane go a bontšha gore ga di tshwenye lapa la gago fela go na le malapa e leng gore di a šetše tšhweni tšeo di aya fela ka mahlatse ko wena o tlileng o atla wa lla ngaka tsoko tše nke di re ge di tla ka molagaeng ko di bontšhe gore ke itela ga itsene fela le go tswa yatswa ba ka se kgone go tla ge ba bona o rekile grocery ba tsena ka kua gae no re ne mathata a dithokolosi ditšhweni ba bona grocery jwa go ra gore ke selo se ba se kateleng ka mokgwa ba bonang ke phelang ka gona no malome ka kapa nna nka lokolola batho kua gae go sasa gore ba ye go thuša family lapa ge le swana le swanetše gore ge le berekiwa go seke gwa berekiwa lona fela le swanetše le berekiwe go be go berekiwe le badudi ba ka mogare ga lapa ka gore ga re tsebe gore thokolosi tše ba di sepediša le mang ba di nyalantšhitše le mang ka mogae e gona kgonagalo e ntšhi ya gore o tlo kry-e le gore mo gongwe o motee ka mogare ga lapa ba mo sepediša le tšona dilo tše so go bohlokwa gore re bereke re tiišitše re bereka lebaka mogae ene mama ge re bereka dilo tše ngwana a ganang a re eme ka ena re phetha ditaelo go fitlhelela a bona gore batho ba bane tšwelopele re phetha ditaelo gore a ba re ge re bolela le yena a ba re ko gore batho ba nto ba e bolelang ke nnete a ke šale batho ba morago so mo go no nyakega go phetha ditaelo gore dilo di kgone go loka di be gabotse o kgone go ba le tšwelopele ma nna se ke tlong go thuša ka sona ke gore bophelo ba gago boloke bo be gabotse ka gae go be le tšwelopele manaba a le šetšeng morago a tswe ka morago ga lena and then modimo o a tseba gore o a ya le tlišitše mo ebile a nyakile gore taba tša lena di kwe ke batho wa nkwešiša nnete nto e kgolo e nna ke e tsebang ke gore batho ga ba go ratele dilo tše botse mantšu a ka wa tšea ke re furu go gona wa tlo kokotang wa mosadi a tlo go botšang gore he nkane o ile kua mara bo o sokola le gona a go lebeletše wa ikwešiša so re tlo go thuša mama go sasa ke ya go hlapiša batho nokeng
ke dumare go ka kgona Eh, nko o no tla kua gae furugo eh, nko o ye kua re go bereke re berekele bana ba ba tla beng ba le gona motse o la gago nke re o riele ditaelo go tloga kua nokeng di re ge di tsena ka kua gae re seke ra berekiša le selo sa ka kua gae nke re tle le ditaelo tša go tswa ka ntle tše di ka berekanang le motsole wa bona gonjo le re ya bolela bo lala ba dithota bošego bo di iša lapeng le lengwe ba lapa leo ge bona ba ka humola ba titla šala le bona batho ba bošego ba hlalefile kudu ke batho ba mathomo ba go thietša lenanego le ke batho ba mathomo ba go thietša dillo tša lena ba tseba gore dilo tše ba di beileng ka kua ga bolena ge di tsweletše malaleng ba šetse ba tseba gore ba di iša ga bomang a nkwešiše so re tlo go thuša mama lapa la go sahlela ke baloi ga lebe le tswelopele lapa la go sahlela ke baloi a gone kwano ka gare lapa la go sahlela ke baloi ga lebe le bophelo bo bokaone kudu godimo ga bana so le thuto bana ba feleletša e le gore lo tša bona ga di sepele gabotse mabapi le tše di leng gona ka gae a kere so baloi bao ba phoku ba go tšea fisioli ya lapa la gago re tla bona re tlo bereka jwang ka bona ke lebogile kudu le tlo le re emele ka mola re tlo le thuša ke sa tsebe gore gone se sengwe se e leng gore ba ka se bolela fela nna ke di kwele taba tša gago ke di kwele tša abuti ba go kgadile o kwele a kere ke a leboga re a leboga professor moremi ngaka ya borena ya setšwa go tswa lefatsheng la ga matlala ramošebo wa kgauswe le letamo re ya baleng ba lapa la bobedi moroka re tloga re lebogele kudu ba tla re emela ka mola reception ka faleng ke gore 11 minutes after the hour 11 o'clock a re ya leboga nna ne go lapitšeng tše kgolo nna ke le morwa motšha maubane ka kapa ya radio ke tsamaya le professor moremi fa e le go ngaka ya borena ya setšwa go tswa gona ka fa le lefatshe le ga matlala ramošeba kgauswe le letamo re ya leboga moroka balapa la bobedi šiba we ba gorogile mongaka o ka nape wa ba fa madume ke moka wa ba amogela semmušo pele nkatle ka bolela le bona le go ba fa setsopolwana pele re ka tla ra tšwela pele prof ya a ke ba leboge magagešo ge le fihlile ke a le dumediša re a le amogela ke gona ka dipitšeng tše kgolo ka fa mo go llago dillo gona lela ra kwa gore lela kang ra tseba gore re ka le thuša jwang ke malome ka kapa ke ntate moruti malefo ke makua ka mo ke ntate makua seke ka nore ke makua re no mmitša makua ka gore ke monna music a gona bothata felo magagešo le fihlile a ke re ke bagamang ba ga setlhola ba ga setlhola le tlo thieletša malome ka kapa o tlo le botša melao ya kgašwa kere ya re a leboga re a le dumediša difounu di ba silent ga re bitše maina a ba profeta le dingaka le dikereke ka maina ga re bitše maina a baagišane ga re tsenane ka ganong ge re bolela re apeša polelo ka baka la gore seyalemoya ga se nyake mahlapa re araba se ba re botšišago sona magagešo nnete e ya baba e ya hlaba e ješa dihlong e ya segiša e ya kwatiša e fela mo pitšeng tše kgolo ke yona ye re inyakang go feta dilo ka moka gore mogala boa ga moremi wo ge a ya go boledišana le bagabo ba ba mo fileng bongaka bo gore o le thuša jwang a tsebe gore na o le thuša godimo gaeng nnete fela tafoleng re bapala setsopolwana se ge re fetša kgaetšedi yaka o nape o tiedile ka fao maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le seyalemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši re a leboga o ka no tetsebiša abuti a tetsebiša ke moka ge o fetša wa boela ka mo go wena wa re fa ditaba ke dumediša batho ka moka ka mokgašong le batheeletši ka moka ba bolela mo ke letlotlo ka tlego sehlola dula selobo phaka re a leboga jikiša le kopelwana ga nnyane thobela ka moka ya bolela mo ke paballo sehlola ya tšwang lefaseng la selobo park re a leboga ke rata o dumediša tate ka kapa ke ntate moremi o a bolelang ke thabang letwaba o tšwa ka mo moteti lebati re a leboga kgaetšedi ya ka tia dilo es ke dumedišitše ke rata go tliša
ya Sello se se ntlisitseng mo ke feleletse ke ngwaletše dipitšeng tše kgolo. E ke nka thoma dilo mathomong like ke tla le tšona. Ke tlhokofaletše ke motswadi wa mosadi e leng mama ka last year ka di 1 January 2024. So mathomong nako ke sa dula ka lapeng before nka nyalwa ne ke dula le nna ka lapeng. So o ile a timelwa ke dieta tše e leng gore re ile ra di lebelela mara gone go kwešiša mohlala tšona gore di feletše kae. Then a timelela le ke hlapiša mahlo ke re ke ponkana marokgwana ka gara a basadi. So a fetša go timelela ke dilo tšeo ke mo e leng gore o ile gwa thoma bolwetši mo bophelong ba gagwe. O ile a lwala wa fitlhelela mo e leng gore o ya sepetlele ga ya sepetlele ba re o na le breast cancer. Then go na le mmangwana ka mongwe ke motho e leng gore o ne le go tswa a ya bathong ba Sesotho a makatša ke bolwetši ba sesega ka mokgwa e leng gore bo gola ka speed ka gona. So a nyako kwešiša gore ka ba ke breast cancer or ke eng. So a e tswa a e ya bathong ba re a se breast cancer ke moleko. Then go ile gwa ya gwa fitlhelela mo e leng gore o ba kaone le nna re mo lebeletše ra bone gore bolwetši ba kaonafala le bophelo bo gona. It was 2022 cause thomile ba 2021 2022 na le right 2023 le gona na le right go fitlhelela mo e leng gore ke ka October ne ke se gona ke ile toropong ke mšhele le bana ke boa ke ne le motho e leng gore right. So ka di 10 ka fihla ka tšea bana le right ka di 11 ba mfounela ke mogadi ba ko monyana mpotse gore mama o hlakahlakane o no lile ka loto ao ba rameša sepetlele e re se no moša sepetlele. Ya ba mo e leng gore bolwetši bo tsene fela a go sa na le control like bolwetši bo tsene. So mama na mmakatša ne le motho e leng gore nako a lwala na hlapiša ke nna. So no re nako ngwe go mhlapiša like go le busy ka ena mhlapiša a no acta like acting ye nngwe ke sa ikwešišeng a ferola mahlo a ntšha leleme then a tima mo e leng gore like o tla šoga o nagana o kare ke motho e leng gore a sa le gona mo lefaseng. Then ke thoma mmitša cause o na le lasbona gešo e leng gore e šalago ka morago ke ngwanyana sa lo monyanenyana. Then nako ngwe kry le gore ena o tšhogile o bonang ka re mama ga a sa le gona mo lefaseng wa lle. Then mama a boe like a boa ke mmotša ke gane mama gabotse ge le o šetse o dira so o ba o bonang wena a re mo go nna ke bona tsela engwe se senyane ntsho so. Then ke boa ke re ke kwa sello sa ngwana geno e be gona e leng gore ke a thoma ke a boa okay ya gona bothata gwa fihlela mo e leng gore ka December 2023 bolwetši ba too much mo e leng gore ke a mtša ke meša sepetlele cause nna ka pono ka mahlo ne ke bona nkare ke motho e leng gore ka re shota ka madi then o nyako tšhelwa madi sepetlele ra meša mo mara ntša gana ke se ka meša sepetlele mara nna ka re ke bona like maema le too much ka bona go meša sepetlele go kaone cause ke mo e leng gore motho mo le mongwe re ka tseba rena re bona e leng gore ke motho e leng gore o kaonafala gona. Then ka 2023 eo ka December ka di 31 ka ilo mmona na le right ka di 1 a hlakahlakana a hlokofala o hlokofetše ka di 1 ya ka di 1 a hlokofala. So my concern e leng gore e ntlišitše mo ga borena rena bazalwane rena ga borena. So re batho ba e leng gore motho a hlokofetše ka thuto e re rutileng yona a re tšwe ga hlola e ba ile gore motho o tšere ke modimo ke ntho e leng gore ba re rutile yona gore ntho engwe le engwe mahu a bile a mantši ka mokana ga ona ne eno ba ntho e la go botse gore ke thatwa modimo re dusitše batho ba bantši go a fihla mo e leng gore cause o ke mama ka o and le ka mokgwa e le gore nako o ke mmona di-action di bile ka gona go a fihla mo e leng go thoma dipotšiša gore haowa ye for nna like a ke gane gore ba ere ke thatwa modimo mare this go na le something se e leng gore se gona ka mo gare ka mo o tlokofetša senke ra hlola re bere ke stopo a re roule rena ra boloka ra fetša ya ba amen ra tšwela pele ka maphelo a rena ka mokgwa e le as usual. So mama o ile ra fetša hlokofala ne le motho e leng gore ke thoma go molora ke molora ne ke molora like gabotse mamaka as like motswadi a etla a bolela le nna
like re qoqa mo torong as like motswadi o leng gore ne ke ntse ke phela le nako ya sa phela mo lefaseng. Go a fitlha mo e leng gore ke thomo makatsa ke ditoro tsa ga e tla mo go nna. Mama ka no o ntlela ka sebopego se sengwe sa motho e leng gore ke motho e leng gore a itekanela mo tlhaloganyong a e tla mo go nna ha sa bolela. O no tla apere diaparo tse dintsho then like a rotha ditete ena a sa bolele o rotha ditete ba nkare ke motho e leng gore tlhaloganyong wa bona gone bana ba ba belegwang kry le gore bona bana ba le kry le mo tlhaloganyang ba felelele o no tagamološa matsogo rotha ditete a bolele selo. So ntho ya nja gore like ne ile go ne le ntho e le gore ya mpusha gore nyaka thušo o nyaka o tsebe gore mama go diragala jwang mara the mo kere ke nyaka thušo go ne le nngwe ya nkrepa go se ka nyaka thušo ga fitlhelela mo e leng gore ke decide go botsa mmangwana kere mmangwana ke nyaka thušo and then as kry ke nna ke tsenang a go ne mo e leng gore ba ile ba mpha thušo e leng gore nna ke a e hloka and this thing e ngobatša mentally physically emotionally cause go bona mama go le ka tsela ele wena o sa motsebe ka tsela ele ya go traina ntho so then go a fitlhelela mo e le gore ke ngwala dibitseng tše kgolo le mafelelo tora mafelelo ke molora cause ne ntse ke molora ka yona picture eo le mafelelo ke mologile mo e leng gore nanroga like mara ke sa kgone go mo kwa mantso a go bolela reng ke go nagane nkomanya then nna kare ke dutse fatshe kare what if mohlomong motho o nyako o mpontšha something mara nna ke too ignorant maybe go nkomanya gagwe ke ile gore ke go fa lesedi mara a o emelele wa nyaka thušo ke botsa bana ba gešo kere mama maleng ke kgone go file gore a right a ke tsebe gore go diragala jwa mara ke kgona go mo file gore mama ka maleng kore like e ke bega botse ke re ke tlile mo go nyako tseba go ba ntate mreima thušo gore mama ka o robetse mo aleng na as like batho ba e leng gore ba tsamaya mo lefaseng ka thata wa modimo na or picture la tlang ka yona o tla go mpontšha gore ntebele gore mo keleng a ke right na ee ke se nna like nka gopelang thušo ka sona. Okay. Mola ya bang wena o re ko wena letlotlo ne se se letlotlo go bile le makhu a makae ka kwa ga geno le no re go tseba modimo ga gešo makhu a mantši a ka lesaeteng la mamaka cause ne ke hope gore mmangwana ka batlo tle ke ngwala ntate ka kapa ne ke na le hope gore this thing bo mmangwana ka batlo dumela go tla then ya rarabolwa cause mamaka kwa ga ledwaba o nyetšwe ga sehlola nna re ba ga sehlola cause mamaka o nyetšwe ga sehlola mara ke bala ntate ka kapa mo voice note mahu a ga bogena nkare ke mmona nthena batho ba hlokofetšeng ebile nna re ya ka dirapeng tša liberty like ye go tlo gola o sentse go dule fase o nagane pele gore ko thoma ka mang a ke tsebe because ke ba bantši and then kore mo e leng ba bantši gona le nne mahu a bona e šetse ke kena ga nnyane ke senya ko dipa cause a se tša gešo mare ke nyako no e tsena ga nnyane cause mama ka kwa ga ledwaba batho ba ga borena ba hlokofala ka tsele one like motho a ka tshwara ke hlogo a ka tshwara ke cancer a ka tshwara ke malwetse a leng gona mo lefaseng mara o ulo mohloboga ore ka nako e la sentse gore like ka matšatši a mafelelo go na le phofolo nngwe shikne le go butšha moratho wa ka yona ke tse gore ke pela go mmona motho a ntsheng e no ba phofolo eo ka mokgwaleng ka go emapele ge o mohloboga ka mogare ga lepokise goba nakong ya mafello ge a sa phela before a tlo tlhokofala nakong ya mafello ka matšatši a mafello maybe nka no a month before a tlo tlhokofala re mmona mo sefahlegong go tšhentšhitše and nna ga ga borena šetse ga tsebe gore wa ntse motho a lwala re šetse re tsebe gore ga ga borena go folo like sete nna ga bomma gore na go folo bone batho ba mba e leng gore ba tseba ntate ka kapa le ntate moremi ba lwetse malwetse a e leng gore a difficult a lafere maka se sebaka ba phika pele ga borena re a tsebe gore motho a lwetse a go folo sentse go no tsebe gore le prepare lefu before a sa le kwampeteng la tsebe gore a mo wa sepedi mohlho mongwe ebile o fetša go bolela gore mohlho mongwe kgwedi kapa dibekenyana pele motho a tlo hlokofala o fetoga go bonagala jwale ka phoofolo ye e bitswago pela le šetše le tseba gore ge re ka re ge re mmona ra mmona ka seemo se gore re wa tsamaya cause le mama ke ile ke mmona mafelelo sepetlele like a senya ko botsa bo moratho wa cause nna bone ba buta ka bagolo nna ke ngwanyana mathomo so cause ba ke ba banyane ka senya ko hloke ba go batla tlhaloganyo mara ka bona gore motho ole o fetogile o sona le bo malome ka bokoko wa ka botatemogolo ka ba tsamaileng ka bona gore o ya mola ya ba ile ke thomo te tlhobo ga mama ka vele wa sepele
ntho eno sentse ke di-prepare kore ko hlokomela ngwana o le monnyane o la ke na choice cause ke a mmone go tsamaya gona wa sepele ene a sepele and a tsamaya le di-action tse ne a di dirang tša go change a nako a setša a bajwa a ntšha malema a ntšha mahlo a dirang kore o itse a thoma go dira ntho elo ke na le ntho nkama ke tsore ke tla re ke tlo ke tla re go diragalang ka nna ke ne le go bona dilo ke mmotse ke re ba bona mamaka o mpontšhong ka gone motho a nyakang go mthebola cause ne ba mo goga from tlhaloganya na ga a dira lo tšela dira sola ka gone motho a mo gogang kelelwa ka mo tlhaloganyong ka mo so ke tše ke thoma ke bona toroela a šetše a tlaetse ka gore mama ka nna mpontšho gabotse ke gobaditšwe from tlhaloganya then ya ba ka mokgwa o leng gore ba ka gona nna ga borena fele šetše ga tsebe gore e re le so ditlogolo tše dintšhi a re ne batswadi eno ba mohlomong nna we are lucky cause at least papa gore na o sa le gona ba bangwe ba tsamaile gona ka mokgwa ena ntho e mfang tlhoba borakontate ka kapa le ntateng breng ke fela ke botša batho ke re ke motswadi a ke leso ke na le bana ba babedi maybe a ke re modimo mohlomong o mphile thare ya go lebana ke re ngwana mathomo a ka hlokofala like a nore ke thata modimo as like thata modimo le gona mo lefaseng mara nka hlokofala ke bana ba 2 to 3 swantse gore ke emelele ke nyako tsebe gore bana ba ka go diragala bang ka bone kgaitsedi yaka ditaba tša gago di a kwagala ebile di bohloko moroka ke nyaka go bolela nto nngwe gabotse ke tekwa ke sa nyenyefatše selo re hlompha ditumelo go ya ka go fapana ga tšona e fela magagešo go ne le dilo tše dingwe mo bophelong ga di fetolwe ebile o ka se tsogile o di fetotše gore di be ka mokgwa wena o di nyakang ka gona moroka ke tlo ke botša batho ke re gore ke nna wa ga Maubane it's not a choice it's a must gore ke le wa ga Maubane ke te kgethela tumelo ya gore ke nyaka go tsena kereke ye feng it's my choice mo e leng gore ge ke sa kgotsofale nka no tsoga ke tlogetše ka ya go ye nngwe mara gore ko ga Maubane ga go kgonagala gore go sa sanka no tsoga ke re no nna ke sa wa ga Maubane ke nna wa ga Mremi so batho a ba tsebe gore re maAfrika ene lehu mo le fedileng gona moroka lehu ka tlhago ya lona le na le leswisi mo le fedileng gore motho o hlokofetse ka kotsi ya sefatanaga o te kgamile o ba jwitše lehu ka bolona le na le leswisi ka bolona ga gone gore lehu le ka hlaga ka ga Maubane then ka ga Maubane go se bile leswisi ga go kgonagale ene nnete ya go di feta ka moka ke gore o tlo boloka motswadi ya gago wa boloka ngwaneno wa boloka malome ya go kapa whoever o e leng gore o tla be a tsamaile mo family mara wena buka gare ba gago ko wena o tlo tsebang gore lehulela ga se lona ebile ga se la maleba mara ke ya go dira eng go tloga mo then ke palela ke go dira se se swanetšeng gore ke fole gore ke be gabotse se se o tlhokofaletše ke mmage o bala mahu a go feta 10 ka kua ga bo mmage batho ba ke ka moka ga bona before ba tlo sepela ba ka tsela ye tee mona e le gore ga go kgonagale gore motho a ka tla re a ba jwa kapa motho ke le ka kapa ke le jwa le wana gore tšatši le lengwe mpona wane o bona o ka re o bona tšhwene kapa o bona phoofolo ye e rileng go ne le nto nngwe ga e gabotse batho a ba re ge ba hlokofalelwa a re re batho ba kitime ba re loyang ba bolai moloi o tseba ke setlhare mohu ge a hlokofetše o wa robatšiwa gore ge go ka ba le ba bakanyakang go motšea ba mmerekiše bošaedi e seke ya kgonagala ga go ne re sese a ka ba gabotse moroka sese o thomile a bona mmage gabotse o thomile go tlaiša ke mmage go tloga ka nako e mmage a thoma go tšhentšha a tseba jwa le gore ge mmale ka mokgwa gore a re wa tsamaya tlaišego ya gage e thomile moo motswadi o robetše a bolokwa aowa re tšwela pele re apela ke maphelo a rena o thoma go bona motswadi go fitla mo a reng ga a tlo bona motswadi ya gage
a sa e bolela mara ko clipping e gona gore ke bona motswadi ya ka e le lesea e fela ka sefatlhego sa gage ke ngwano ke leseao mara sefatlhego se ke sa mamaka ge a tswela pele a bona mmaka go fitlha mo e leng gore o bona mmaka a tlhakane tlhogo tlhaloganyo ya mama e sa bereke mama o rotha ditete ene mmaka a tlhokofala a tlhakane tlhogo o tlhokofetse a tšea gabotse ga go ne ka mokgwa o ka bang gabotse ka gona o bona mmagwe a bonagala ka mokgwa magagesho motho ge a tlhokofetse ga a ignoriwe motho ge a tlhokofetse ga a bitsiwe ka maina a e leng gore ga a nyakege ge e ka ba ke mmago rena e sa le mmago rena o hloka gore re phentse re ya kua lebitleng re ya go mo kgolela lebitla la gage le ba gabotse ka baka la gore a re a tshwanela go bontšha batswadi ba rena lerato ge ba sa phela mara ge ba fetša go tlhokofala ga re sa neta ba le bona mmago o a bajwa ge a bajwa o a mo hlapiša o a mo ješa o mo apeša mengatwana ya batho ba bagolo ge a fetša go tlhokofala ga o sa mo tlhokomela ditumelo ke kgetho ga gone motho a ka reng nna ke belegetswe gore ke tsene kereke ke e tsenang no so pelego ya tlhago gore motho e be maubane a se kgetho ya gage mara gore ke tsena kereke ya moropa ke kgetho ya ka gore ke rata kereke ya moropa gore ke tsena kereke ya go bea ya leswao le lefeng ke kgetho ya ka moro ka gone le batho ba bantši kudu ba e leng gore wa ba tseba ba fetotse dikereke gantši and ba sa phela ba gabotse because kgetho ya tumelo ke choice ke kgetho ya motho it's not a must gore o tsene kereke e rileng mara gore wena ko wena mang e ya go gapeletša gore swantse o be mo that is why le go ka change dikereke tse o tsena ka moetlo o tsena ka moetlo o tsena ka moetlo a o change maubane e o hlatla le yona ka mara ga kereke tše ge o eme gore ke nna moruti mang o re ke nna moruti maubane ka fase ga kereke e rileng o sa wa e change o ya go ye nngwe ge o fitla kua ke nna moruti maubane ka fase ga kereke le o no change leina la kereke fela e fela maubane ga e change ntwe e go bontšha gore go ne nto nngwe o ka se tloše mo go wena mara tše dingwe o ka di change thank you nkadime mo malefo sesi ke tlo go botša ntho nngwe ngwanešo ne go ne lengwalo le leng mola le bolela ke monna Paul ko wa mapostolo ga a šetše a tšhentšhitšwe a sa hlwa sa bitšwa Saulo a šetše monna a bitšwa ka Paul mapostolo o re ga ke rate ge le hloka tsebo ka batho ba ba ithobaletšeng gobane batho ba ga ba hwa batho ba ba robetše go tlo fihla nako ya gore bahu ba tsoge ge bahu ba tsoga bangwe ba bahu ba tekry-a ba le ka malapeng a batho bangwe ke therešo ba tla hlankela ba gahlana le mangeloi ya bobona mmele nna ke ngaka setšo ke ne tsebo ya bongaka ba setšo ke boifa modimo ebile ke rata modimo ebile ga ke nyenyafatše tumelo ye nngwe ke rata ditumelo ka moka ntho ntate maobane a le botšang ke nnete ge o le moremi o tlo no ba moremi wa ikwešiša ke nyaka go botša ntho nngwe nna re mangaka a setšo re belego ka thato wa modimo a tseba gore o tlo re fa dilo tša go alafa mmele wa motho o alafiwe bothata bo bogolo ba gore le be le mahu a mantši ke lebaka la gore le gapeletša modimo gore a thuše le mo go sa kgonagaleng mme o bolaya ke hlogo le re modimo mo fodiše gomme modimo o rile dihlare tša go alafa hlogo le go fodiša hlogo malwetši a go swana le di-cancer kua boragong kgale ba se gona mara matšatši a fetša malapa a batho ke lebaka la gore le lebeletše go alafa bolwetši ka lehlakore le le tee la lebala setšo sa segagabolena ba e bona mehlare e le mo sekgweng a ya zwala ke nna ke e hweditše ke ile ge ke fihla ka rutwa ka tlhago ya modimo gore se le se kgona go alafa sa gore kore ngaka ya setšo mmereko wa ona ke go alafa mmele wa fola wa ba gabotse motho a rapela a bolela le modimo le medimo ya gago bothata bo bogolo ba re lehlagele ke mahu
a le alafe batho ba ga bolena le tlogela bolwetse go batho ba bolena bo be bo gole mo mmeleng mola bo godile bo a letlaba molwetse o a robala ga a fetša go robala ga le tsebe gore o jile keng le ya tšea le a phutha le a boloka ola o atla o tlo tšea o mongwe gape o mo iša mo go swanetšeng gona ka ge e le gore ga le tsebe gore ntho e tšwa kae e re ko go botse ke modimo o a phediša o a šireletša go ya ka tumelo yaka modimo ga a bolae ngwana modimo ga a bolae moswa modimo a ka se tliše motho lefaseng go tla go mo konketša ka monate wa lefase modimo o tliša motho a na le tsebo a na le se e leng gore o se lebeletše gore motho o tlo se dirang mo go lefase le a mo tlišago go lona ge o aga ntlo go swana le wena gore o ne le bana ba babedi o aga ntlo ka lekhutšo la gore bana ba gago ba tle ba tsebe mo ba ka tšhabela go pula gona ge o tsentšha bana dikolo o tsentšha bana ka lekhutšo la gore ba tle ba kgone go phela ba be le mebereko ba tle ba kgone go fenya mathata a lefase o nkwešiša mmele wa motho ge o ka bajwa wa se o alafe motho o tlo spena re tlo ba le mahu a mantši re tlo ba le maswiswi a mantši mohu o robetše gara morobatša re boa kua dirapeng a re tsebe gore batho ba le kua dirapeng ba ba tšere na go bohloko gobane batho ba le kgono ba alafa batho ka mokgwa go fapana bangwe ba no tšea batho ba go ba hlapiša ka kua dirapeng mo gongwe ba ba hlapiša rapeng tša bolena a le tsebe mohu o wa šireletšwa o ba le Genesis 50 e tlo go botša gore go ile go hlokofala monna go a bitšwa dingaka di a tšea nako e telele gore di bereke setopo se ke sa Jakobo gore ke sa Mruti ke sa Jakobo setopo se a berekwa re ile ra ngangišana kudu ka taba e bare ba ile ba bitša ngaka tša sekgowa kare ka nako ela ngaka tša sekgowa be di se gona go be go netša setšo go be go phelwa sekgweng so dihlare tše di leng gona tše modimo a di riela go loya o di rietše go alafa gobane o tsebile gore motho o tlo phela mo go lefase le gomme motho a tlo phelang go lefase le o tlo ba le bolwetši gomme modimo a tseba re hlare tše di swanetše di be le batho ba ba rutwang ka tšona gore ba ye go alafa balwetši ba ikwešiša le go le re kaone re atlegile modimo re file mangaka sekgowa fela go tšea meleko ya batho re efe mangaka sekgowa gore ba alafe re a ba imetša re ba swariša bothata o nkwešiša so modimo gona ngwanešo ke a dumela ke le ngaka Moremi ebile ke a tshepa gobane ke tlile lefaseng la gage ke bereka ka dihlare tša gage fela ge o le wa ga Moremi o tlo no ba wa ga Moremi batho ga re lateleng setšo sa segaga borena o nkwešiša taba ya mamago ba ka ignora ne mara ke kgatlhe ke gore o tlile mo ene ga o nyako o bolela ka tša batho ba bangwe o bolela ka mamago re swanetše re thuše mmago go thušeng mmago a re go kgeloše kereke no re thuša mmago moya mmago wa robala ka kgotso ka ga geno go ba le khutšo o apara seaparo ge le apara seaparo wa ya kerekeng wa rapela modimo wa mmotša mathata a gago modimo a tseba go go araba ge nene molwetši o alafiwa bolwetši mmeleng wa motho bo alafa ge le ka se bo alafe gona le bitša mahu a le kgole le lela wa nkwešiša e re ko go botše mo ngwanešo go ne dilo tše ding ka gare ga lapa gore dilo ka di nyake group ya batho no motho mo tee o kgona go lokiša dilo ge a rata a gone modimo wa ka go otlang gore o tšo nyakela mmago gore a robale a se sebe ebile ga se phošo ga o swane le wa utsweditšeng motho goba sepetšeng a go batša motho goba o a tšerego bophelo ba motho goba o a tšwang go senya a tseba gore ke a senya go modimo a gone phoso felo nkwa ga botse a kere moya wa mamago o hloka thušo ditoro ke ntongwe e leng gore a o e bitše ebile ga o e kgopele
ge mama a etla ditorong ka tsela e a tlang ka yona mo go wena o a titliša ene o a tikwa o a dikwešiša gore wa a etla ka tsela e a leng ka yona ene taba ye le e bolelang le re le bona o ka re mama o tlo tšea o mongwe ka mogao yes o tlo mo tšea ga gone batho ba bohlale ba go swana le baloi ba go dira motho gore a palle ko go ka kry-a thušo e le ge ba nyaka go mo swarelela kgoneng ge o ka ba ngaka wa bona tumelo ya bongaka e sa go berekele ya kerekeng ge o ka ba ka gare ga kereke wa bona tumelo ya kereke e sa go berekele e ya mo o ka kry-ang thušo gona ngakeng goba moporofeteng gobane mo bophelong ga ra tlela go kgotsofatša motho re tletše go phela gore maphelo a rena re be le bophelo re be le tšwelopele ga ra tlela go kgotsofatša dingaka goba baruti no re tletše go kgotsofa gore rena re kgotsofale onkwešiše nako nngwe o sepela ngaka nako e telele dilo tša gago ga di loke ke lebaka la gore batho ba go berekile ka dihlare then ge o ya ka kerekeng o no pheta ga tee gabedi dilo tša gago di a phuthologa ntsene o thoma go swara tsela ba le wa ka kerekeng dilo di a bulega ditsela tša rena ga re tsebe gore di tlemilwe kae nkwešiše ke rela re ba bangwe ba family ba se ka tla ba go sola ba re o sepetse o ile o nyaka thušo o nyakela mmago o sokodiša wena dilo tšeo di bonang a ba di bone ditlaišago tšeo leng ka gare ga tšona a ba di bone fela a re ntšheng lentšu la gore ge motho a tlhokofala re re ke modimo modimo ga a bolae o a fodiša o a phediša motho a phela rena re le ditlogolo le ditlogolo khuku ra be ra re o yena nkebe modimo wa mo gopola modimo a ka se notla gore ka lapeng la geno le notla lebe le mahu a mantši ka moka mahu a go tseba modimo gane le senyeditše modimo kae le phošeditše modimo kae ge re rapela ka mehla le ka matšatši batho ba phasa ga tee mengwageng mare ba rapela modimo everyday re ba le mahu a mantši re swantše re tenyake gone mo re dirilego phošo gona phošo yona e gona e nngwe mo re e dirileng gona re santšeng re inyake re inyakolle ene nto ngwe e leng gona se se ke tlo go botša nto nngwe ne wa bona dilo tšeo di lorang o ka se di kgone ka thapelo o le tlo šaba le sesu ka thapelo ke no rela like gone dilo tše dingwe re swanetše re no ba le nnete nkwešiša dinoka di a hlama ke rena di hlamile ke modimo nkwešiša dihlare tše ga di a hlama ke nna ga ka tla ke le ngaka ke tsama ke kukile dihlare ke tla ke di epela mo sekgweng ke re ke a zwala no dilo tše ke tša modimo tše that's why ke re nna ke ngaka ya go se nyake go nyefola ditumelo tše dingwe gobane moruti o bohlokwa le ngaka e bohlokwa so nna ge ke le ngaka ga ke go alafe mo go ba bang o ye go moruti a go rute lentšu la modimo go ba boa re go alafe o se ka nyaka gore modimo a dire metlholo godimo ga bophelo ba gago o ne ntho e ya bola gore modimo nthuše ntho e santše e alafiwe e fole santše e hlatswiwe e fole nama e boele e gahlane e be ga botse o ye go rapela modimo o fodile moroka ke nyaka go bontšha taba ye nngwe šeng dijo tša moya wo phedišang motho ke di fela ke lentšu e fela nama ye gore e phele itielele e hloka dihlare tša sekgowa le tša sesotho le tša go ja maloba ke boletše polelo ye nngwe ke ruta kae ka re gone jwale ge nka letšetša moruti wa kereke ye ke e tsenang ke bolela ka nna ke bolela ka yaka kereka ke le nna ke ya kereka ka re moruti ke swere ke tlala a ka se re ka kapa rapela o tlo reka dijo o je ka mare ge ke se ne tšhelete o tlo nthomela tšhelete gore ke ye go reka bopi ke apeye dijo ke ije mo a tlo go botšang ka thapelo ke ge o ka re go yena wa re moruti mane ke tsoga moya wa ka o suswetše ke tlaišegile moyeng o tlo re go wena a re rapele ngwana morena ka baka la gore baruti bake
ba dikereke ka moka ba tseba gore nama e hloka tša go ja, e hloka tlhare tša sekgowa le tša Sesotho gore e phele. Moroka ge nka topa founu ye ka go phosha ka yona yo konka nama, ge ba loi ba loya ba tlaiša nama, ge go ntwe le ba phosha sefola mola o se gata go tlaišega nama e seng moya. Ke ka baka le Sathane a ileng a re ge ya kgopela jopo go Modimo, Modimo a re mo go Sathane a re a kere e be e le lebaka la gore ba be ba ngangišana ka Job. Sathane a leka go bontšha Modimo gore Jopo o tshwanetse a go botegele ka baka la gore o mo file dilo ka moka. Then Modimo a re mo go Sathane a re Jopo ke ngwanaka le ge a ka sebile dilo tšela o tlo no mpotegele. Sathane a re ke a gana. Modimo a fa Sathane go ahead ya go tlaiša Job. Bibele e re Jopo o feletše ke dilo ka moka le bana ge a fetša mmele wa Jopo wa tsena ke bolwetši. Wa kwa gore ba tlaiša moya ba tlaiša nama le tša lefase e fela moya Sathane a seng ka no go kgwatha. So Modimo o phediša moya, bo Moremi le bo Dr. Mammang ba phediša nama. Banna ge batho ba loya nama, ge batho ba go kweša bohloko ba kweša nama. Moya ge o tshwenyegile ke ka baka le Kgoši Dafita Kgoši Saul a beng a re ge a tlaišegile moyeng a bitša Kgoši Dafita a etla go moletšetša diharipa gore moya wa gage o boele o dule gabotse. A re se ke ra gakanegang kereke re a itsena ka moka re na gone motho a sa tseneng kereke, mara a re se ke ra tetebalang gore na ke rena bomang re tšwa kae, re se ke ra kweša batswadi ba rena bohloko ra hlapaola batswadi ba rena ge ba robetše. Kgaetšedi yaka gone jwale ka nako ye it's 14 to 12 ba bang ba meloko ya gabolena ba founelana ba tsošana ba ra ke re la mokwa go sasa go tlo ba le ba e leng gore ba tlo go founela ba family. Ba bang ba tlo re segiša ka batho, ba bang ba tlo re nkebe o boletše, nkebe re dirile sa gore le sa gore ntle le go bolela ge mahu a fotše line o a bona nkane o nyaka go botswa ka ona gore mahuši a hlaga dira se se ka dira seke. Ke nyaka gore o be mosadi o tie moyeng le nameng, o tsebe gore dikhole di tlo tsena go sasa le gone jwale o ka no re go fitla gae wa founu ya lla ba go omanya, mara o nyakela mmago thušo o e leng gore o etela wena. Wa mmona mmago mo diponong gore o a tlaišega o te kgopelela thušo na o swantše a thuše ke mang ntle le rena re le bana ba gage. Ga o a senyetša motho, ga o a tshwenya motho, e fela nama ya gago e swanetše e phele le moya wa gago o swantše o phele. Ge o ka re o robetše wa bona motswadi ya gago a hlokofetše ene wa se mmone gabotse, moya gago o tlo o tlaišega ene ba tlo go rapelela, mara dithapelo tše ga di tlo stopa toro yela gore motho la a se ka tla ka baka la re motho la o nyaka thuša ene o nyaka wena gore o mo thuše. And then ka gare ga family Moroka, Modimo o kgona go topa motho o tee gore motho la a šireletše leloko ka moka. A kere ka moka re mo leswiswing, mara mafelelong mogau o a tšwelela motho a kgethwa gore o ke yena a tlang go phološa batho ba le Baiseraele be le ba bantši ba phološitše ke mošianoši. And se seng malome ka kapa nna se ke nyakang go se tlaletša mo go sesine sesi e re ke go botše ngwana gešo, dira tša gago di tlo thoma e tlo ba tšona tša mathomo di tlo go founelang gobane re ka tsena kereke ka moka, mara fela ka Sontaga ga re iše dipelo tša rena ka moka kua kerekeng. Ba bangwe ge ba bona mahua a hlaga ba re o right, ke mo re monyakang gona mo o right. Onkwešiša mo bophelong se se o ne le right ya go tekemela, go ne dilo tše dingwe a di bohlokwa gore ba tle ba go botšiše because ba di bona di a diragala. Onkwešiša ba di bona ba di lebeletše di a diragala.
so taba ya mamago e nyaka wena ke kgatlhile ke gore ga wa bolela ka batho o boletše ka mmago ke ntho ke ba botseng yona gore like cause nna ne ke nyakela batho thuso tse ne la ignore so wa tlhokofetseng ko aka akere and then ke na le right e nngwe e leng cause o tla mo go nna and then e nngwe e makatsang ke gore ka mokgwa malome ka pabolelang ka gona gore bahua re ba neglect a se nka molatlha ne ke ne le gore nako nngwe e ke ya gae ke fihle ke tepotse gore le kgone ko mama ke a mo gopola like ke a mo gopola and then e ke fihla gae go fihle ntho e le gore like ke duma go nwa lebitleng la gage a ke ra ka ruta go bolela go dirang nete go no lla fela ke ntšhe bohloko then ke tlo tekwa ke leshapo mara no sentse gore ke fetsa go hlapa furu ke re ke a tšhwa o ne ntho ngwe ya nthiba every time ya nthiba go be go end up mo e leng gore ke lora malomaka le mamaka ba šiana ka nkare 5 months or 4 months go hlokofetse mamaka go hlokofala malomaka ba lasbon e ke lora malomaka o tla mo go nna o mpotse gore motlogolo ke re malome o re mo go nna gore mama ga go nromile mo go wena ke re o romile ne ke toro ke re o reng o re mama go ko go botse gore o tlogolo hle o tla lebitleng la gago se lebitla la ga le dangerous why le ka ba dangerous wa bona gore go ra go le nto ba e dirileng go lebitleng go monyaka o mo go nna gore mama go go botse gore o monyaka ga e gone jojo j2 ke ya mamaka then ke ya moratho ka mongwe a re mama go go botse gore o monyaka o gelle metsi ka scoop then o tšhele mo jojong o tlogolo tlhe kwa lebitleng la kwa lebitleng la gago o tlo go bala cause go ile rana ko re ile kwa lebitleng ke ne la buta ka o mongwe cause ga re sho ke bashimane the most ba tšwe bashimanyana e ke fihla kwa lebitleng ka like o bona malome ka kapa motho ka re na go gola mobu so ka bona matsogo a motho ka botsa buta ka gore bona e ke mobu motho go gotse mobu mo ke matsogo a motho ka genu le ba kereki le go ba kereki le bitla la mmago ba re le kotsi re ile ke eng gore le be kotsi ka lebaka la gore lena le a rapela gone bele ba re o phase mamago jojong nna mo jojong mamago o nyakang ka re ka gare ga jojo go dula metsi wa e santse go phasa mamago o mo phase mo jojong taba ye ke sešupo sa go bontšha gore batswadi ba bantši ga ba robala ke gana taba ya gore family re robale ka go swana ene wa bona motho ga a tlhokofetse wa go botša gore a ke right mokgwa wa tšhentšha motho ba mo tšea ka ga ya le so ge beke ya motho wa tšhentšha wa fetoga wa tšhentšha mafelelong motho o la a sa lekgatlha o mongwe ebile o kry-ile gore le go kokomoga go thoma go ba gona wa le botša gore go ne nto e sepetseng mo go nna e seng right onkwešiša monna o boletše a re no ge motho wa baywa before a hlokofala o thoma go fetoga phoofolo wa e sentše motho a fetoge phoofolo nna re tsebe ke re tepotšišang yona cause sese o hloka go consulta o ko gore gabotse taba ya mmago o jele ke eng cause ka mokgwa malome ka kapa bolelang ka gona re batho ba tlo bolela like le mo le nne o ke tlile mo ba swanetše ba bolele sese ge o e ya ngakeng a o ye le bona ge o ya kerekeng a o ye le bona and-e ge o ya ngakeng a o riele bona phošo o lokiša tša bophelo ba gago and o ne raeta go boela kerekeng onkwešiša ge e le gore rena dingaka re ne phoso modimo re beetseng mo ka gore mo re thuša batho ba go tsena kereke le ba go se tsene kereke le nna ke le so ge ke nyakwa kerekeng ke aya onkwešiša nna ke aya so mo bophelong sese re tlo thušana re ya hlokana re ya nyakana ke modimo wa tsebileng gore wa e santše go beso wa kwešiša a o tlo thabiša motho o mongwe e leng gore a ko bohloko bo wena o bo kwang no so o swanetše gore o tloga mo o tsebe nto o e nyakang o nyaka go kwa gore mama o jele keng if mama go wa robadišwa mama a robale o tšwele pele ka tše ding tša bophelo but go ka nyaka go dumelela tše ding tša dilo di tsena kamo o tlo feleletša o bolela le dira tša gago di re ema ene ka mo o sokola ene wa ema ka nnete gomme yana a dirang ba tšwela pele ba berekiša mmago e re ko go botše nto nngwe toro ga re ebitše pono ga re ebitše dilo tše di a tetlela mo go rena ge ba re mmago lebitla la gage le a fiša o e ya mola o bona re mmago ba ngathile mobua o ngatha ke mang ka gore lena le bakereki
eno ba tse ding tsa kere like tša di-family ka se di bolele mare like nna ke motho e leng gore like ke a bontšhwa le dira tša mamaka tše pedi tše tharo ke di bontšhitšwe yeah re a leboga kgaitsedi yaka re a leboga moroka nke o re tswalele yona ngwane ešo metsotso e ya tshelela fela go ikela go ere e ya lesomepedi re tswalele yona moroka malome ka kapa ke a go leboga bosesi le boabuti ke a le leboga ke leboga le baleli ba le ba tsweleng magagešo ka mafaratlhatlheng ke le leboga kudu ka TikTok Facebook re a le leboga batheeletši ba Motse Community Radio Station re a le leboga ke kwile ke founela ke ba bangwe mosagare ba botšiša gore malome ka kapa difounu tša go tla mo radiong di kae ka be ka feleletša ke ba fa difounu tša gago ke kgopela gore o no tla o ba biletse tšona ka lebaka la gore batho ba ba sokola ka bontšhi go sa magagešo ka 10 ke a tšwa ke ya go phetha ditaelo kua nokeng gore dilo tša rena di kgone go loka di be gabotse re kry-e le tšhireletšo malome ka kapa nna ke lebogile thata o ka ba laela wa ba fa le difounu tšela tša go tla mo kgašong ge ba nyaka thušo re a leboga motheletši wa Motse Community Radio gona fa le go 96.3 FM di nomoro tša pitšeng tša kgolo ke 079 099 2585 079 099 2585 batho ba seke ba founa moroka ba romele WhatsApp voice note okay ka gore ge ba ka founa ba re hlalosetša re bereka ka dilo tše dintšhi ka nako e nyane before letšatši lesome la tlabe re lebetše mathata a mothola e fela ge ba romela WhatsApp voice note go ne le mo re di bolokang gona le matšatši a gona ra fela re di theeletša e fela ba seke ba letša ba romele WhatsApp voice note and mo voice note motho a hlalose dilo ka moka a seke be a šia selo se sengwe se batho ba se dirago e leng phošo moroka o kwa a kry-wa mona šošetša a founa and ke a bolela gore ba seke ba founa šo wa founa nto nngwe ye batho ba e dirago ya phošo ka nomoro ye motho o romela WhatsApp voice note a bolele dilonyana tše nnyane a re tše ntšhi ke tla di bolela ge ke fisa ga re nnyake jwalo rata gore motho a romele ditaba tša gage ka moka go tloga mathomong go fihla mafelelong and then ke tšona tše di tlang gore botša gore motho o swanetše a tle mo goba o swantše a ye ga moremi straight kapa o swantše a ye sepetlele kapa o swantše a ye maphodiseng kapa o swantše a ye mošate kapa o swantše a ye di-social working na WhatsApp voice note 079 099 2585 magagešo a re lebogile kudu tlo tša baroka re lebogile modimo a re bolokele wena